қолдарыңызды әдемі әнмен алып шығатын рух этно ансамблі. Қолдарымызды қабиларымыз қарсыламыз. Қол соғып құрмет жасап қойыңыздар қажалы. Егі мұсылманның амандық сауылымыз ұрап жатырмыз ардақты ғайын. Бүгін түп тамыры тереңге тартқан өнім өшкен Сандық елінде осы өңірге есімдері белгілі Әбілқасымовтар әулетінде біздің қатарына қадірлі болған жақынына жанашыры болған елдің ардақтысы қадірлі біздің Ербол ағамыз бенен Ұлдана жеңгеміздің отын басындағы қуанышымызға қош келдіңіздер дейміз қадірлі қонақтар. Мұхтар Шаханов ағамыздың өзі айтқандай бірге бірді қоссаң не болады бұл өмірде бір бойдақ жоқ болады десе осы Сандыл елдің бір бойдағының басы екеу болған қуанышқа адам адамға аманат дидар көресу ғанибетте қуаныш төріне дидарласып жатқан жайымыз бар дегенде құлай қосқан қос ғашығымыз жандары қаласынан жастарымыз Қасым Жомарт пенен Аружанның тұғыры биік махаббаттары мәңгілік болсын деген есімдері әлемге жаңғырық болсын деген тілеулес ағайын жастарды құттықтап қол соғып құрмет жасап қоюға болады ағайын Аружанды осы елдің алдына алаңға алып шықсақ деген ниетте тұрмыз ағайын олай болса жастарымызды әдемі әнменен алып шығатын рух этно ансамблінің әдемі әнмен шағып шар шар кемеде екі жас топты жағып жар шар үлкені мен ауылдың жасы мұнда шар шар жас келінді көруге асылуда шар шар құтты болсын тойларың замандастар жар
жүріңіздер, қуаныштарыңыз құтты болсын дейміз. Енді сол бас қосқан жастарымызға деген арбаларына жақсы тілегімізді айтып, думанды кешімізді ашып берулеріңізді көптеп өтініп жатырмыз. Рұқсат болса, үлгеріңізді бастай алыңыз. Қош келдіңіз. Мен мына қасымда жалғыз апама мына қуаныш құтты болсын дегім келеді. Өмірдің жалғасы осы перзент қой. Мына Ерболдың шаңырақ құрғанына мен санап отырсам 24 жыл болыпты. Иә, сол Ербол менен ұланамын Құдай берген ұлы мынауым. Сыбырлағандасын аспандағы кісі естімей ме деп жақаң айты мамасы ғой, дүркен мамасы айналайын. Ербол, ұлдана, мына алғашқы қызықтарым құтты болсын. Жақсы жермен құда болдыңдар. Өткен аптада осында төрде отыр. Мені қайырлы демен Гүлекен Құдағидың ауылында болдық, құдалығында болдық, тойында болдық. Әліге төрге шыққан құтты болсын. Құдалық мыңжылдық болсын айналайын. Бұрыннан білеміз, сырмінез ауыл ағайын адамбыз. Үй ішінен үйдің құдағы батырмыз. Екі жақта қуанып жүрмін. Осы той осында қатысқан бәріне, бәріңізге жұғысты болсын. Енді осы тойда мен марқұм жездем болмай қалды. Сол кісінің көзін көрген сыйлас, сырлас, құда жекжат бауырлары қатысып отыр. Сондықтан бәріңізге басымыз деп сәлем береміз. Үлкен рахмет той көріңізді. Мына тойды ашып жатқан деп көріп отырсыздар, кімдер шықты деп ойлауы мүмкін. Енді жақаң мамасы, мына серік туған ағасы Ерболдың, Нұрлан ұлдананың ағасы, мына жақаның қасында тұрған азамат Әділхан Ағынбеков деген үлкен азамат. Біз жастау кезімізде сол ағамызды тәрбиесін көргенбіз, сол ағамызға қарап бой түсіп өскенбіз. Әлеке бүгін біздің әулеттегі үлкен тойлар келіп, бүгін соған ортақтас болсын, үлкен рахмет сіздерге. Ал енді жаңында айтып отыр ғой, біздің әулетте осыдан 25 жылдың жанында келіп, Ерболды үйленіп, бүгін осында жағып, содан берілген 25 жыл өтіп. Құда қаласа бүгін сол Ерболымыз қазір елуде, бүгін елуде елдің ағасы, біреулердің ағасы, біреулердің інісі болып. Бірегі осы жәндегі қанекенің дағасы. Енді қуаныштан қуанып тұрмын. Енді құрметті ағайындар, бірінші бәріңізге көп рахмет, уақыт тауып келгендеріңізге. Бәріңіз қойып өздер, айналайын Қасым Жомарт, Аружан, бақыт болыңдар, махаббаттарым баянды болсын. Келген құдалардың ата-бабаны құт болсын бізге. Енді айта берсең әңгіме ғой, ал енді әкімнен кейін, әлқаннан кейін сөз табып, сіз айтып кейін мен. Қой той қыласыз, рахмет, аман болыңыздар. Рахмет, айтқан тілектеріңіз қамды болсын. Сол Қасым Жомарт пенен Аружанның махаббаттары мәңгілік болсын, артынан ерсін ұрпақты болсын. Міне, сіздерге деген Ербол ағамыз менен ұлдана жеңгеміздің шапан саптыға. Сіздерді асып берді, енді сұрдар. Бүгін сол бір жағынан басшылар, бір жеңген болушыларым, бір ұлды санасындай, бір кісі баласындай, осымен сол жұмыла жағын сасынан, жағын ерсін.
Шынайы көңілім білдіріп, осы тойға қуанып келген ниетін ұқтырып жатқан, мені құдамыз бенен құнағиымыздан мұны алыстан басқамыз айтарымыз жоқ. Енді құрметті ағайын, екі бара әңгімелі кішкене ғана тоқтата тұрып болса, қуанышымыздың сәні менен мәнін айналған Қасым Жомарт пен Аружанның тәңірден кейінгі тілекшілерін сахнамызды көріне арнайы алдырып жатырмыз. Қазақ ұлты, құдай осындай ниетімізді еш уақытта кемімасын. Ниетіміз кем болсын. Дүниежүзінде бұндай той жоқ осындай жасаватқан. Сондықтан айтатын мынау қазақты бұл ақкөңілдігі, мына пейілді кеңдігі. Құдай осындай тойдан ажыратпасын бәрімізді. Барлық деген шарақтарында той жақсылық болсын. Мынау екі жасыға басымыз қосып отқан екі жас қой мінекей. Екі жас айналайын бақытты болыңдар. Шаңырақтарың бейіп болсын, өздерің сүйіп қосылдыңдар. Жүз жасымдағы Құдайдың берген жасын жасай беріңдер. Бірақ біздің Құда мен Құдағайдың біздің ортамызды тек қуанып, жорға қатынайдындағы біз аса-аса басы іштері керек жоқ. Ал қызым, мінекі өзің бақытында бәлегесің. Әрқашында осындай бақытты құсқырып, мынау балам екеуін биікке шақырып жәмеріңдер, елдеріңіз сау болсын, шаңырақтарың бейіп болсын. Қош келдіңіздер, шыққан төрлеріңіз тұғырлы болсын. Бүгінгі құдалықтарыңыз ғұмырлы болсын. Сол бас болсын жастарымыз бақытты баянды ұрпақты болсын дейміз. Енді сол аналық тілегімізді жолдайтын сәтте келіп жетті. Ел құлақ түріп назар салып, сіз бір ауыз тілегімізді ақтарсаңыз екен. Тілексіздер, құрмет бізде болсын. Той шығауым, той құтты болсын. Апа, мына немере келініңіз құтты болсын. Қақыласам, Қасым Жомарт пен Аружан қызымыз бақытты, дәулетті, өмірлері мәнді әрі сәнді болсын екеуі. Биіктен көрінсін, мақтанышымыз болсын. Бақыт келді десейші дейді, тек осы екі жастың бақытын, шаттығын, қуанышын көруді Алла нәсіп етсін Ерболаға. Құрмет ағайын, құрмет тамашалар, құрмалар, құрмалар, достарым, әстастарым, Қасым Жомарттың достары, мынау бүгін толқып тұрмыз, қуанып тұрмыз. Қазір бір айдың жартысы болды, екі жақтан той болып жатыр күніге. Жастар өздерін тауып, қуанышта тойда болады, сізбен құдап алғаны ма, осындай келін алғаны ма, жүрегім жарым жүр. Түсінде көрген адамсыз, тура осындай сізді түсінде көрген құдап екеніңізді, құдай жеткізді. Құдай қаласа, ұрсыздың екі жастың бақытына тойына жүре берейік. Келін алып қуанып, қолы ұзарып, шайы қызарып жатқан ұлдана жеңгемізге де келін құтты болсын деген тілеуіне сағайын қол соғып қойыңыздар, бір ауыз жақсы тілекке кезек береміз. Өз келіп отқандарыңызға құралыңыз, Алла тағала бәріңізге осындай той бұйырсын. Ал Қасым Жомарт, Аружан, балапандар, үлкен өмірге қадам басып отырсыңдар, қанаттарың талмасын, еш уақытта жүздеріңмен Thank you.
шығып, сіздер енді төс түйістірмейсіздер. Жай ғана бет түйісіп қойсаңыздар, сол да жетеді. Жастар бар, болсын деп қойыңыздар. Енді сол ағайын алыс жүрек, құдаға құда тілегім болар. Құдау сіздерге айтарым не? Құдан сөйлікке болсын, арамынан бай болсын. Ең бастысы, бейбере шөбереге бай болсын дейін жағдайын. Өнерлігі көріп өз айып алып жатырмыз. Өнерлігі құтты болсын дейміз.
енді сол білем ұстасқан, қол ұстасқан жастарға деген арнайы тілек ниет өздеріңізді құрмет бізден болсын, қадірлі құдалар құдағилар, қош келдіңіздер. Үлкеніңізден бастап тілек айтайын. Той құтты болсын, той жұтты болсын. Екі жас, тіккен ағытау, алтын босағаларын, оң аяқтармен аттап, өз ырыс несібелерінің көріндер. Екеуіне сезім, сенім тілеп отырып, ұлды, қызды, уақытты, бай қуатты болыңдар. Бетестігімді өтігерді. Ал айылай құдалар, ойлар құтты болсын, жұқысты болсын осы шақауымға. Осындай тойды әрбір адам армандайды. Сесі апат жасап, көл көзір оп, қандай қошымен жасаларсыздар.
видеороликтер. Қаны келіңіздер, кластастардан, қатар құрдастардан тілек айтам деушілеріңіз болса, бұлар қалар. Аса қадырлы қалым, құрметті ағайындар. Бұл ереке, бұл әке, бүгінгі, бұл ерелі тойларыңыз құп болы берсін. Неге олдарыңызды ұяға қолдырып, келіп түсіріп, үлкенімге, кереметті сарайда той жасап жатсыздар. Тойларыңызды боласын, жастары бақыт болсын. Әрдайым қолдары ашық болсын. Қалабат еткен осы қуанышыл осы жанияға деген. Қайырлы кешіна, той жыл қауым. Бұрын мұна жаңыл сарбаның үйінде ерғу қауырымыз ұлдан шағарында үлкен той болып жатыр. Мені соған барлығымыз құралып, сол қуанышты бөлсейін деп келіп отқан жағдай. Мынау ереке ұлдана той құтты болсын. Қаптың ауызы ашылып деп жаңа айтып жатыр көбісіне. Құда қаласа, осы той қуаныш, балдардың бақыты баянды болсын. Ассалаумағалейкум, құрметті қауым, қош келдің қауым. Той құтты болсын. Құдалар төрге шыққандарыңыз құтты болсын. Құда мың жыл құтты болсын. Жаңа құда құтты қатысып отырмыз, мән түзіміз беру. Өте керемет тамаша. Мына болса, Алла қаласа, алдымен апамыздың қуанышы ғой. Апамыздың аруағы жүре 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 берсін. Жастар, сіздерге айтамыз. Ақжол, өмірлеріңізді қуаныш, көңілдеріңізді қуаныш, өмірлеріңізді бақыт тілейміз. Құрылыстасы тарқышында бақыт болыңыздар. Алтын көрікті жаққа, ойнап көріп жүре беріңіздер. Құдай қаласа. Апа, той бірінші сіздігі. Тойыңыз құтты болсын. Құдай қаласа, осы немереден түше бересеңіз Алла нәсіп. Ал жасаған бере саған алтын қайын. Ұлдана. Мына тойларың құтты болсын, мына жастар бақытты болсын, өздеріңе түрелейсін, өсіп өнсін. Құда қаласа, мына араға салынып жатқан алтын көпір мәңгілік болсын. Барлығына тілек бердіңіз, тәп-тәуір рақтамада екенсіз, мені бәлен баяқшаға шақырып. Қалғанын қосылатын шығармыз енді, жиналып тұрып ортаға есерге суретке түсіріп, қолдан да жеңіп келіңіз. Келіңіздер, жаңа жолдасқа әбден рұқсат ағай. Ал әдеттегідей сол баршаңыз алаңға мен шақырып қоямыз енді ағай.
қолдана жетшет. Тамашамыздың түйінің қойы жастарға тілегін білдіретін ағайын өздеріңізге де кезек келіп жетті. Біз енді осы қыз бар жерде қызық бар қыз тірбелесінесе, осы ерегені қарындастарынан күйеу балдарынан тілек бастайын. Сонан соң құлай құрыс көрші ағайын тілек түйінге болады. Әпкелерімізді келіңіз. Ойдайым басын, еліңіз бақыты болсын, керемет дойы тұрады.
Асында бар? Бақыт болсын. Бақыт ол бар. Құрметті қонақтар, ассалаумағалейкум екі жас бақыт болсын. Әпке, Қасым Жомарт атына затызай азамат болсын. Келініңіз арнайы келсе, екі жас екі елдің алтын көпірі болсын. Біз бәріміз тілектес азаматпыз. Үлгілі ата ене болсын. Мынау байқаласа, сіздерге өте бақытты өмір тілеймін. Байқаласа, осы алғашқы қоржынның ашылған құтты болсын. Бөлексіп болсын. Ассалаумалейкум. Ереке, жеңге. Жаңыл сапа, тойыңыз құтты болсын. Негізі той бүгін сіздікі. Ереке, тойларыңыз құтты болсын. Екі жасы бақытты болсын. Менің қарындасым бар, сол кісіге бермесем болмайды. Мен жағдайым, мен де осы кісі, сізден шықта жүрейін, бастап жазып отырмайсыз. Ассалаумалейкум, тойға жиналған көпшілік қауым. Бұл қайырым, қондырған құшын құтты болсын, апа, тойларыңыз құтты болсын. Мен өзі ет қайнаған ет қайным бар, ет қайнаған ер болмен нұрекен, ерекенмен нұрекен. Ет қайным жақсылықпен, Қасым Жомарт жақсылық көп ойнамайды ма мен енді? Олай дистанция сақтайды, ма Қасым Жомарт енді білмеймін, ерекше енді айтады. Өзі қатты жақсы көрем, ал қайным бар, той құтты болсын дейміз ереке. Біз енді ауылға қарашарақта ереке көшіп ұйымықта қуандық жалды бәріміз. Тәжібек бар. Тәжібекінен бүкіл осы тойдың бәрін өз түсіріп жүрген жігіт Тәжібек. Ең кішкентай бір боламыз. Екеуіңізге тілек айтыңыз ба? Иә, білмеймін, бұны да көрдік па? Ассалаумағалейкум. Ереке той құтты болсын. Мынау не дейміз енді? Бәрі жақсы сөздер айтып жатыр ғой біз көп сөйлеп. Тозбайық, әдетпен тозбайық. Осымен жаңа айтқанымыз той құтты болсын. Той да оласа десін, екі жас бақытты болсын, өмірлі шүкірлік болсын. Басыларыңызға жұмыс болсын. Ереке, той құтты болсын, той тек оласын. Қасым Жомарт, Аружан, бақытты болыңдар. Барлық достардың бәріне қосылам, той тойға оласын. Қасым Жомарт, Аружан, бақытты болыңдар. Сендер бақытты болу үшін барлық жағдайды жасалған, тек екеуіне байланысты. Ақжол, сәттілік. Ал бар, осы жерде болған туысқандар, достар, қонақтар осындай той барлығыңызға жұмыс болсын. Бүгінгі тойымыз өте керемет өтті. Той құтты болсын, ербалаға келгенше той құтты болсын. Мама, той құтты болсын, келіннің аяғы құтты келін болсын. Құдай қаласа осындай тойлары көп болсын. Барлықтарыңызға той көріңіздер, той жұмысты болсын. Алла құрметті тойшыл қауым, мына тойларыңыз құтты болсын. Алла қасы, ел ұлан, Құдай қаласа құтты болсын. Осы бақыттарымыз, дендеріңіз сау болсын. Алла ереке құтты болсын, Құдай келдеріңіз. Ассалаумағалейкум, тойшыл қауым. Алла қасы, көтерген шаңырағың биік болсын, Құдай қаласа. Денің сау болсын. Қасым Жомарт ауру, басын қолған құтты болсын.
әрқашан бір бақыт болып, күліп ойнап, Алла қаласа, сол кеселерде есік тойларда жолға берейік. Ешқашан ауырмау, арамызда күліп жүре бер. Және Арун, моя самая лучшая подружка. Сендердің осы шаңырақ көтергендерің құтты болсын, сендерге тілейтінім тек қана жақсы денсаулық, осындай мол жақсы дастарханда ғана жолға жүре берейік. Я очень рада судьбе, то что сендер қосылдыңдар, төрт көзіміз түгел болып жүре берейік. Қайсы және Ару, сендерге тілейтін тек қана жақсылық, тойларың құтты болсын. Ал Қасым Жомарт бауырым, Ружан үйлену тойларың құтты болсын, бақытты да баянды болып кеше беріңдер. Осылай тек қана күлімдеген жүздерімді көріп жүре берейік, күл бойына тек қана бақыттың базарында, Алланың базарында. Біздің осы ортамызда күліп ойнап жүрелер нәсіп етсін. Енді көп болады. Тойларың құтты болсын. Қасым Жомарт бауырым, Ружан тойларың құтты болсын. Ербол көке ұлдан әпкем айтты. Құлауларыңыз мыңжылдық болсын, тойларыңыз құтты болсын. Алқасын, алқасын. Дорогие домашние, наши сыновья, не важно, не важно.